Claro que sí, como siempre, mi papá. Hoy, día por día, monto y me acuerdo y siempre tengo a mi papá en el corazón cuando estoy en la pista y no es... Tranquilo. Felicidades, te lo mereces. Esta victoria se la dedico a mi papá, se la dedico a mi abuelo, a mi nuevo equipo que ha confiado muchísimo en mí. Mis fanáticos no me hicieron caso y no confiaron en mí con la nueva marca, pero ahora se lo demostramos una vez más que Factory Bike es el mejor equipo de Latinoamérica. Y cada vez nos vamos a poner mejor y vamos a representar nuestro país, República Dominicana y mi equipo Factory Bike. Felicidades, campeón. Felicidades, campeón. República Dominicana.